Yo. Praise the Lord, hallelujah. Praise God. Amen. Ia, tātou a mata se tatalo le ni afiafi, ono tātou ka solo ai lea le tātou au nanga, peo na masani ai i afiafi o aso lulu taitasi. Mātou fia lava tamale ni afiafi, mātou to e a fia lau wafio o nei tatau wai a te oele vi inga ma le whaafitai, e tatau lava o na mātou wafe atu e a batu le whaafitai. Ia, ona o le neifo i tū lapa ia o e tapena ina, ia wā lava le au nanga mo lo fina ngalolo mātou tamā. Whaafitai mo le ola, whaafitai le malosi, whaafitai mea sili wai whaia mo i mātou. Alu lava le ne yaso na o mea le leima mea fia o mātou maua, o na o oe malowanganga pa ia le fisoasoani. Le atu waelo mātou tamā, whenga iai lo a inga mau au nanga pe ona iai le ne fiafia e whaamanuia, ma iai lau whaau unga, isi o mātou a inga mafuta, ia le ngata foi lea o au na lo whaatinoa le ngā ruenga, a fio mai alowanganga le ne fiafi, ia e taitolua ina i mātou, ia whapena o nalo e male mana lau upulo mātou atua, so mau pea lo vi inga, me ia o le whaavavau lava, amene, ma amene. Ia, vi ia lea lii, praise the Lord. E foi lava le vi inga i lea tua, ia ona olo nalo whaasoasoa mo i tātou lana whanau. Te loa foi ia, le nā foi ua mai a e ngā luenga, sa whianga iai le toa tele, ia o nisi foi i tāpua inga sa tāpua iai. Ia, e tatau lava na wha foi le vi inga i lea tua, a ea, ma lo foi le tau atai le ne yaso, ma lo le tau tai, ma lo le ngā lulue. Ia malo foi le tapua i nisi se tātou a inga sa whianga i ma tapua inga. Ne tātou whānaua o iai whai ngā malolonga i nei le taimi, ia. Wha malo foi a te o tau le whānau le leo sta, ia. Ia i le ne yaso, ia mai se ai foi i o le sosoani ai, ia i le tamama le tina, ia ma le a inga. Ia wafe au matiute, ia au whianga i o tau ma whai ngā malolonga. Ia le nea fiafi, ia o te loa, o le tāpolo kalame masania ia fiafi o asolulu, i le valu le iwa, ia o le Maapupula le Faaolataga, ia pe ona iai le nea fiafi, ia mafuta ati tono pama se nof, ia manaia lava le tau, e ui lava na malulu, ia manaia lava le tau e le timu, e le savili, ia malu lava foi le, ia anga le tau, ia o le malulu, ia e le aia se swing o le malulu, ia lango le siti le mea, e tau wana malulu le siti, ia le ali, praise the Lord, le nea fiafi, ia fia lava le anganga, e tau so o le tāpolo kalame, o le Maapupula o le Faaolataga, e pe ona iai le ta au nanga, e o whaau tuwina le nea fiafi, the hands that God blesses, ia, po o lima, e whapena ona ave iai manuia o le atua, praise the Lord. Hallelujah. Ia, o te loa, a whai e a whio mai lea tua e su e tātou le nei taimi. If God were examine us, if the work of our hands, I mean, a whai a whio mai ia lea tua le taimi le nei e whapena o na wawa ai ma tilo, ma su e ngā luenga o tātou lima. Whaamata e maua e lea tua ni lima. Ni lima lo matua i whaasauni atu e au mai e whaamanuyanga. Whaamata e maua mai e lea tua o tātou lima o tā pena. O tā pena e sapaini whaamanuyanga. Ia. Praise the Lord. Hallelujah. Like, i leo langa ia, many people, including me, e whale taimi le na e tele na tatalo whapea. God bless
bless my hands. Ma o tātou tatalo atu le ali e te whaamanuia mai o tātou lima. Praise the Lord. Ai ele fesili e fesilingia i tātou ele langi. Pe au tātou wole atu i le ali i o lo fio le langi. E whaamanuia o tātou lima. A whaitau te ole atu, Lord, bless my hands. Ai fesilingia i tātou. Amen. Praise the Lord. Ngā luenga o lima o whai. Mea o lima o whai. What are your hands doing? But this is the nature of so many people, including Christians. They praying and praying each day. Please God, bless my family. Please God, bless this land. Please God, bless this house. Please God, bless my hands, bless my eyes, bless me. But that's going to be the question whamanatu mai a te tāua. Ngā luenga o tā lima o whai. Ngā luenga lo tā ainga o whai. Ngā luenga le whanua lo e iai o whai. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Awani o tātou whaapea o whamanuyanga mai lea tua. Awani o tātou whaapea e sau whaasolo atoa whamanuyanga. Awani o tātou manatu whaapea taimi uma peka ko ke lewa la au wa lewa na iei whamanuyanga. Yes, wa lewa na iei whamanuyanga, but e iai ia ai a inga i tatau o na ngā lue ina le tangata. Ina ia whaapea nā o na whaamanuia ina i tātou po o tātou lima e pei o na wha au tua le tātala noa le nia fiafi. Praise the Lord, hallelujah. Manatua, o lea tua, mala tātou mafutanga lo tātou mafutai mai, o le fia i o lea tua place mai ia whaamanuianga i o tātou lima. He is delights to place his favor upon us. Ole nā tua lava lea o lea tua. E alofa, e lelei, e sili ese mea na te whaia. So, o lona nā tura alofa lea, he delights placing favor on us, on our hands. Amen. Praise the Lord. O le favor le fia au mai lea tua o tātou lima. O mea lelei, e sila fia lea tua, that e reflect ai o ia. E reflect ai ia sa ia au mai mo i tātou. The favor that God delights to place in our hands are the favor that expect us to reflect his heart. Amen. The favor that God wants us to reflect his character. Amen. Praise the Lord. Not only that, God delights to place favor upon our hands to reflect his purpose. Amen. Praise the Lord. So, ole tilo ia ile nia fiafi ile talanoaina o manuia. O manuia o lima e ave ia ile atua po o manuia o tātou lima e foa ia ile atua. Ono tātou mafaufaulia i lima. Hands. They are not only part of the body. Amen. Praise the Lord. They are not only physical parts of our body. There is something more than that. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O lima se va ainga pe atato tilo mama fau iai. Po o ao fo o le tangata. It represents your work. E nate whai masui wa aia o ngā luenga a le tangata. O lima foi, e whai masui wa aia o le au nanga le tangata. Amen. Ai le ngata ilea. O lima foi, e whai masui wa aia o afianga o le tangata i leo langa whale nā tura o lo o lai. Amen. Not only that, o tātou lima foi po o tau a au. Ua whai masui wa aia o lo uofo atu o le alofa. Giving.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ele ngatai ina. Leisi mea tā uai e whai masuiwa ai o lima o tātou tangata po o tātou. O le creativity e tupu i lea aso. Ma lea aso. So, there are so many things. E tā ua ai lima o le tangata po o a au. More than a physical part of the body of a person. Praise the Lord. Hallelujah. So se mea lava la e ngā yoi o tātou lima. That is where the heart goes. O le mea lava o lo whapena ona mana o iei le loto o le tangata. E involve ai o tātou lima e whaanga yoi. Amen. Praise the Lord. Be ali. Wherever our hands involved, that is where your heart often revealed. Oa uma ngā luenga, au nanga, o foina atu, a afianga, e tūlai mai. O waainga nā, o le mea o lo iai le loto le tangata. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Leisi vae ngā tāua o te fia tala i le nia fiafi i lima e whaamanuia iai le atua. Whai mai. God blesses clean hearts. Peo na utaua o me involve vai limo le tangata e whaanga yoi e ala lana au nanga, e ala i lona songa, e ala i lana afianga, e ala i lona alofa atu, e ala i lana ngalui. E whai mai, o ina o loa, o loo whai loa i lona loto. So, vaenga mua. God blesses clean heart. And if the heart clean, our hands that are involved in the work and in the service that we do will be clean or must be clean. O te fia au mai le salamo e luas fulfa fa uputolu anga ile fa a peron faita wina. Wai ea se lua ele maungo le ali. Wai ea se tu maulo na fio anga pa ia. O le ua iai lima mama, ma le loto mama. O le ua naulo na loto, i le mea whaatau waa. Ma ua le tautou wha ole. Ese fo i le manino o le mau o lo whapena o na whaeloa i tā vita. Ia, i tū a inga lima e whaamanuia iai le atua. Whai mai, o lima e mama. Amen. O le mama o le loto, e involve ai lima mama. O na whaapela ia lea, o whamanu ianga winga ese a le atua. E au mai a te tato. God looks for purity in our hands. E sila pe fia sila le atua yo tato lima. Po o mama. Amen. E fia sila le atua i atanga yo inga o lo fai o ta lima. Po o mama le lei. Le o yai se palapala. Le o yai ni winga e palapala ai. Le o yai ni langona mani ngai o inga e palapala ma faale e tonu ai lima. Fai mai le fai salamo. O ai se alua e le maunga o le alii. Matu maulo na fio anga pa ia. The only person e mawhai o na alu le maunga o le alii matu mawai. Na o le e yai lima wa mama. Male loto wa mama. So God bless the clean hands
from the clean heart. God will look for purity in our hands. Matato ngā luenga o whai. Amen. I o tato mauti noa lelei. O lea tua maona manuia. E le tu whaua. E mua sila sila lea tua. I lima o loo whaanga i o ina. Whamanuianga nei. Po o mama lelei. O le tala noe le mama. E loo yaise ngā luenga ele elea. E tupu ai se fe ese a inga. Po se ngā luenga palapala. E tupu ai se misa o loo whai o tatou lima. O ngā luenga uma o loo mawhai o no tatou whaia. O loo mana o yailea tua i o tatou whaia ina ia. Au mai manuia i o tatou lima. Whai mai. Ia mama mea uma tatou te whaia i o tatou lima. Ia mama lima o nei mama le loto. Awani o tatou whaia ni ngā luenga mo se taui. Awani o tatou whaia ni ngā luenga whaailoa i tā ua. Awani o tatou whaia ni ngā luenga whaailoa o tā tamai. But whai le ngā luenga ma le loto mama, ma le anganga mama. Ona whapena lea ona whaulala i mai manuia o lea tua. God will only bless the clean heart, the clean hands, from the clean heart. Ai whai mai, pau fo i leo le tangata, e whaatanga ona nofo tu mau i le awhio anga pa ia o le atua. Amen. Hallelujah. Peona uta ule amatanga. A tatu tatalo. Tele lava leo tatu tatalo leli ie. Whamanuia mai o lima. Whamanuia mai le lau ele lo o matonga luia ina. Whamanuia mai lo a inga. Whamanuia mai lo nuu. Whamanuia mai lo uso. Whamanuia la whanau. But the question is, o a mea a lo whanua o whai. O a mea o lima o whai. What are your hands doing? So ainga, we need to clean our hands before we do something for God. Before we work and serve others, we need to clean our hands. Starting from a clean heart. O le loto mama, e mana o mia lima mama. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Io tatou lua lelei. O lima mama. O le whaawinga ina lea. O se o langa. O lo whapenao na sa o loto mai lele wha maoni. O se o langa o lo whapenao na sa o loto mai corruption. Amen. O se o langa o lo whapenao na sa o loto mai le tele o angasala. Angasala le iloa. Praise the Lord. Hallelujah. Oni lima o lo whapena ona sa o loto mai le wha masino sino atu. I lesi usu a tangata. Oni lima o lo whapena ona sa o loto mai le tango i tala tau mui mata lelo a is tangata. O lima mamana e mana o iai le alii. O lima mamana e fia au mai e manuia o le alii. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, Jesus. God is pleased with the holy hands. E fia le atua i lima. Mama o lona winga o lima e whaapa i aina. E leso ona tango i mea palapala. E leso ona tango i mea e leo yaise whaapa i aina. E leso ona ngai yoi i mea elea. Because our God only pleased and delights with the holy hands that we have. Amen. Hallelujah. O le mamao tatou lima i lumo le ali. O le telefo ina o le mamafa. O le vi inga o le ali e mawhai o na ofi ai. Amen. The cleaner
of your hands and my hands before God, that is the greater the weight of His glory that we can carry. Le mawhai ona tātou carry inga pe ave pe tau ave, le mamalu ma le vi inga o le atua. Pe a whai e le o mamao tātou lima. Pe a whai o tātou wita i lesi tangata. Pe a whai o lo tātou whaamasino sino i lesi tangata. Pe a whai o lo tātou fia sili i lesi tangata. E le mawhaina ofise vi inga o le atua tātou te tau aveina. If our hands are not clean, ai ala na le mamao tātou lima, o mea elea na pe ona o tāua. Mea lo tutupu le o langa nei. Ai e te tau ia te oe maa u le kerisiano. Ona o tātou lava tāpena, i le wha mama ina o tātou lima, ona yatangia mai ai o tātou loto. We can't carry the weight of the glory of God if our hands are unclean. Amen. Vi iale ali. Lesi va e ngataua. E mana o mia ona feelinga o tātou lima. E mana o mia ona iai o tātou lima le nau ta inga i le atua. God will bless the diligent hands. Pei ona o tāua, e fia sila ma fia au mai e le atua manuia i o lima e tenga lue ai ma e au nai. Pe a fai, e sila fia e le atua le loto, e le ngatai na mama, ai filinga. Filinga i me lelei. Su e me lelei. Tau solo mua i me lelei. Femele fata oto e luas fululua. Fai fata oto sfulu fai pe fafa pea. E matiba leo wanga lue ma le lima vai. A o le lima malosi e mau oa i lato. Le fai famanatu mai le fata oto mta upulos fululua fai upulos fuluiva. Fa pea. Wa e loa le tangata ua fata alise ya na ngā luenga. E tu o ia i luma o tupu. Ai le tu i luma o tangata anu. Amen. Praise the Lord. Awane o tātou taula i le mea lea, te whaatua i le atua. O te whaatua i le atua. Awane o tātou taula na o upulafo. O te whaatua i le atua. E tū maulo o whaatua i le atua. E le suia. E o le whaavavaulo o whaatua i le atua. Awane ava e ale whaatua e whai ma excuse. O ngā luenga o lima o lo fai. Awale ava ea le fai le upu lea fai mai o oe o le tangata whaatua e kawa ai ngā luenga le fili ngā o lima o lo fai. Amen. Faith is not an excuse for laziness. Fai mai, a fili ngā o tātou lima. E whaamanuia iai le ali. A whai no le tātou tau tatala le whaatua, ai le ngā lulue o tātou lima manau tai e ngā lulue mo le ali. E le manuia o tātou lima. E le au mai e le atua manuia e tatau na au mai. Le anga le whai mai, e mativa le wanga lue ma le lima vai. A o e lima malosi e mauoa. A e ngā lue ma lo ma losi filinga. E te whaatau nuu uma le plena le atua wa au mai. Whai mai, o lo ngā lue ma losi le nā, e te mau o ai. Ai a e ngā lue na o upu e le aini ngā luenga whaatino ai. Whai mai, o lo lima vai, e te mati vai. Ai tue whaamanatu mai foi, whai mai, a o le taimi e le lei ai ma losi, ma whaatau wā nau ngā luenga o lima, ma whili ngā luenga o lima e whai. So se mea te iai, whai mai,
e whaaeaina oe I luma o tupu. Ai leo luma o tangata anu. E o atu au manuia ma whaailoa oe le atua. I mea mawalulunga, ma wha mawalunga ai oe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O le ale tu a inga nga lue fili nga o lo mana o mia ele atua o lo wha pena o na wha manatu mai a tātou ele wha ta oto pe o na o whaita wina. We need to work with the excellency. I o tātou ngā lulue fili ngā ma le ata mai mama. Amen. I o tātou ngā lue ma le ami o sako. Ngā lue fili ngā with integrity. Ia ngā lue fili ngā ma le amio ia sao, amio ia lelei, amio ia tonu, ia sao le ala e ui ai le tangata malana amio. Amen. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Ia ngā lue o lima ma le fili ngā, ma le faa moe moe le poto mama mai le atua. O lima ngā lue fili ngā, o lima ia e faa manuia iai le ali. O lima ia e maa losi le ngā lue, o lima ia e mau oa. O lima ia e faa ia ina e le atua I luma o tupu, ma faa maua lunga ina. Ele ngata ilona a inga, ele ngata ilona nuu matangata nuu. Ai fai mai ole a sii o ele atua, ma o atu I tūlanga mawalunga. E whaai loa o ele atua I luma o tupu. Tangata fo ia se au tato ona o yo lato tūlanga. But a o le te me si e ele atua I tā ua, e si ia I tā ua whaai loa I luma o tupu. Pe a fai e tate ngā lue fili ngā o tā lima. Ngā lue ma le nau tai. Ngā lue ma le wha maoni. Ngā lue ma le a mio le lei. Ngā lue ma le a mio wha maoni. Ngā lue ma le a mio sao. Ngā lue ma le a mio fe oe oe ai. Ngā lue ma le a mio alofa. Amen. So God blesses the clean hands from a clean heart. And He also blesses the diligent hands of us. Whaangalue o tātou lima ma le fili ngā. Whaangalue ma le wha maoni o tātou lima. Le ai se tau mui mui, le ai se tau wha leanga, le ai se wha masino sino atu. A o te mita te ngalulue fili ngā I mo le ali, na o mea le lei. Na o mea e mau ai manuia le lei. Na o mea e o lai le anganga. Le aise ngā lue ne ia oti se anganga. Tato ngā lue e si I lunga le mamalu o le atua. Tato ngā lue e whaai loa le character o le atua. Tato ngā lue e whaai loa le tamali I anga lo tato atua. Amen. Praise God. Hallelujah. Lesi ba e ngata ua fo I alfata otos fulu tasi fai upe luas fulu lima fai mai. E fata mau a inga ina le tangata mata mau. O ia foi le fa asusu nisi. E fa asusu ina lava o ia. God blesses the generous hands. Ia lo lofa o tā lima. Ia lo lofa ngā luenga e whai o tā lima. Amen. Ia iaise lofa moni. E ngā osi mai e ngā luenga o tā lima mo lesi tangata. Ia iaise ngā luenga, ia iaise lofa moni. E maua mai o tā lima ia tā ngā luenga mata au nanga mo le ali. Fe mai fata oto. E whaata mau a inga ina ai le tangata mata mau. Au ta alo lofa atu. If our hands are generous, fai mai, o ia foi, na te whaasusu isi tangata. E whaasusu wina lava o ia. Fai mai, God will water our hands.
e supply mai e le atua le vai e ola i tā ua ma puna pea mai ngaluenga alofa tate whaia. Ngaluenga alofa tate alofa atu ai lo uso, lo tua ngane, lo tua oi, so se tasi lava o mana o mia, le alofa ma le fesoasoani, a apa iai o tā lima, whaatino le ngaluenga alofa, pei o nā alofa ina i tā ua e le atua. Fai mai, e alo lofa ngaluenga o tā lima e fai, ai wha manuia ma wha su pea e le atua, e le au noa. E sua pea le vaiola o le ngaluenga o tā lima, e le uma. E uma atu le au ngātu pulanga, ola mai le au ngātu pulanga i tonu ia te oi, e sua lava le vaio le alofa, pe a wha susuina e le atua. Let our hands be generous to everyone. So se tasi o mana o mia la tafe soasoani. So se tasi o lo mana o mia le alofa i mea o lo o tā maua i o apa iai. Hofo le alofa. Whaatino ngā luenga o le alofa. Amene. Awane i ave ai mana o se taui. Awane i ave ai tilo i atu e whai maini mea sili atu. A whaangalue alofa o tā lima mo so se tasi. Awale popole se taui. Because God will water our hands with so much. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. A sila mai fo ila ale atua e ngalulue o tā lima e alofa moni. He will trust us. A whaatino le ngalue ngā alofa. A wake popole i mea yau possession. A e loa lava o se mea pele ia oi. A o lo mana o mia lava na ia manuia i le si tangata. Ave. A wake kei possessions o le lalolangi. Leanga whai mai e siri atu mea o mai e le atua ia te i tā ua. E whatamau a inga ina i tā ua le atua. So e sili mea tate maua. Nei lo mea tate foa i atu. E sila fia le lea lea lii le tu a inga alofa le nā tate whaia. And when God knows and trusts our generous hands towards others, then He will multiply and add more blessings on us. Ele ngata le a tātou, ai tafe atu le alofa leo le atu e tātou whanau, o tātou lau ele, o tātou whanua, o tātou nuu, matangata o lo tātou ngalulue whaatasi. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. God blesses the hands that are generous. Whawhewhenga whaakingo ngalue ngā lofa o tā lima. Ave, awane wa ai i se taubi au mai. Ave, awale tilo i a tele le sau. Awale mana oi ave le tasi a e expect te sau le wha ma le lima ia te oi. Ole a lofa, o lo mana o mia tate whaia. A lofa e le wha tilo mo se taubi. Alofa o lo e trustinga le taui au mai e le atua. Alofa ina ia whaapena o nāti na e lesi tangata. Ia ola lesi tangata o na o lima. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Whai mai. O tatou lima. If we freely give out a whai tatou te fōa i atu, le ai se taui, whai mai, our hands will never remain empty. E leka i kainga o ngā o tā lima i taimi, pe a whai lea, e kākou ke ofo ina, lea lofa lea o lo mana o ai lea tua ia te tā ua e whai atu. O mea na whai mea lea tua ia ta o ta te olai, ua tele,
O na lo ia ile mafua anga tatau, e tatau na tafua yatu. So if our hands freely give out this love to others, then remind us, our hands will never remain empty. E le kai kai ngau ngau ta lima, e manguia, e tumu wai whamanu yanga mai leli. Langa lefe mai whata oto, e whaata mau a inga ina. O ta lima, e wha su su, e lea tua, o ta lima. Pe au ta wha su su watu, isi tangata i lea lofa. E wha pēnā, o na te wha su su mai e lea tua o ta lima. Amen. God not only bless the clean hands from a clean heart, but he also bless diligent hands. Lima lo nau nau e ngalue. Lima lo nau nau e whai le matafa i oi na au mai e lea tua e whai. Lima lo nau nau e whai loa lea tua. Lima lo nau nau e whai le ngā luenga ina ia tupu lea lofa pe o nā lofa mai e lea tua. So God will bless the clean hands from the clean heart. God will bless the diligent hands, and also God will bless the generous hands from us. Lesi va e ngata ua. Whamaile mā reko sfulu whai upe whasfulu lima. A wāfoi o le atali o le tangata, na le sau o ia ina ia au auna i tangata. Ina ia au auna tangata ia te ia. Ai peitai ia au auna o ia. Mafoa ina atu, lona ola, tongi ola mo tangata i toa tele. What a great service. O lo demonstrates mai I ele e Yesu mo I tātou. So e whaalongo tasia, whai mai. A wāfoi o le atali o le tangata, na le sau o ia ina ia au auna tangata ia te ia. Ai peitai ia au auna o ia. Mafoa ina atu lo na ola, e tongi ola mo tangata e toa tele. My dear family, God blesses the serving hands. Ai loa tatou lima au auna. Ai loa tatou lima fa ai loa au au nanga e tatau wai. God will bless your hands. Leo manino, fai mai, na fia mai o ia, ina ia au na atu I tangata. Let your hands serve people. No matter po le status o yei ka ua. Awangi o ka whapea tu lo o tā ua whaiwhi au tu lo lava. Au whaini o ta whapea o tā ua o whaletua tu lo. Au whaini whapea o tā ua o ta itai o tā ngaruenga. O tā ua e whaia tā pisinisi. O tā ua e tele o tā whailonga. Don't think that we got everything o na whapela ia lea e leta tau o na tā au na atu tangata. A le au na o tā lima. E le mawhai o na o tātou sapi manuia o le atua. Whai se au nanga. Whai se ngā luenga. Amen. Ngā lue pei o Yesu. Awane itu ua I le tele o tā whailonga malo tā tamai. Awane itu ua le tele o tā mea, tele o tā whale mo tā tā vale. Awane itu ua le tele o tā tupe whapea. No, I'm not going to serve this person. I'm not going to serve these people because I've got heaps of money. Remember, na fio mai Yesu e au na atu. Amen. E au na I tangata. Ila ia fio mai o ia ina ia au na tangata ia te ia. E whai mai ina ia au na o ia I tangata. Praise the Lord. Hallelujah. Te lu tātou kako ke desire kako platforms. Kako ke ngau e whaise kako mea lelei. Kako ke ngau e kau lelei au kako ingoa. But mawhauwhau ia Yesu, ma le mulu ina o vai o lo na uso.
Lali mea ngati saya iai le loto Yesu, le fina ngalo Yesu. Feme o le solo me se i solo ai vai. Mulu ai vai. Fa mama ai. Ma au na ai. Molo na au so. Praise the Lord. Hallelujah. Serve people quietly. When you serve, when you use your hands to serve others, do it quietly. Awale whaailoa ina lau ngā luenga. Awale tau whaailoa ina. Awale nau ia pine lau ngā luenga i le lau i loa o lo wingoa ma lo wingoa. Awatate nau e whaise ngā luenga ina ia whaalau i loa i tā ua le lalolangi. Ia whaise ngā luenga i au ngā. O lalo lava e a mata mai ai manu malo le tangata. So, if our hands know how to serve others, then God will bless our hands. Praise the Lord. Hallelujah. O tau te nau publicly show kako. Awa kako ki whapeangi. Le ai, so whakali lava, se i kua kele mai ka ngakau o walu le whaile o nanga. Se i kua kele me o vaenga o walu le whaile mea lea. Do it quietly. Because o lo ta ua le tuspa ia, o mea lava, every unseen act of love, o lo loa masilafia i le langi. Hallelujah. Every unseen act of love is recorded in heaven. So don't worry. Don't worry. Aunge whapea se whakali au lima e au ngā aku isi, se i public, se i ko akele, se i wa ai mei ka ngakau e au ngā. If you do it in the way that Jesus did, then e record umamea na i le malo le atua. A o fla le tai me whamanuia le atua iau lima. I le kala ia le atua manuia o le au mai a o e whapea mai. Ia o Kengor City le la makwa i ave le whapea. Ia pasta, ia le la ave ia pusa apa ia manguia e fia mo Kengor City, no. Ele whape nā le whainga o le alofa o le atua. A sau le alofa o le atua, e kukusa umaka ko. Amen. E tutusa umai tātou le alofa o le atua. So, every single act of love that are unseen, that we are doing on this earth, everything is recorded in heaven. So, God blesses serving hands. Amen. Praise the Lord. I ale ali. Le si vaenga o pito sili na tā ua te fia pai i ai. Le nea fiafia o le umata au nanga. Aua ne ingalo. E le ngata i nā manuia i lima au na. But God blesses the hands that are lifted in worship. Amen. Yes. Tell yourself. Encourage yourself that God will bless the hands that are lifted to worship Him. Whamaile salamu mo salau taulis fufafe upulua. Ia o tau sisi i lunga o tau lima i le malumalu. Ma ia o tau faa manu watu i le alii. Amen. Sisi i lunga o tau lima i le malumalu. Ma ia o tau faa manu watu le ali. A whamaile mua Timoteo ma tā upulua whai upuwalu. O le nei, o lo manao, ia tatalo o tane mea o malava. O lo sisi i lunga o lima le angasala. Ma ia le ita, ma ia le femisai. Hallelujah. When we lift our hands to worship and glorify the Lord, it is a symbol of surrendering us, our lives to God. O le sisi i atu o tātou lima i le ali. O lau vi inga. Ma le tuuina a atoa o lutangata mo ia. O ngā luenga o tātou lima. E whapena o nā taratara noa ma le loto. Ina ia whaile mea le lei. Whaile mea o ngā.
fai le mea lea e tatau ona fai. So se taimi lava la si e tatau lima lea li. Wa tu atoa i tatau lea li. Tatau te vivi. Ai fai mai le Timoteo lea na o fai tau atu, fai mai. Si i ilunga le lima, le anga sala. Si i ilunga, ma le lima e le ita. Atoa ma le lima, e le femisai. So, awani o tā oe, whaangalue o tā lima mo le vi ingo le atua. Ai le i whaalelei ma le si tangata. Awani o tātou o, e avela tātou vi inga, ma whaau ngā o tā lima, e au nā tuai le atua ilona vi inga. Alai iei se mea, e tatau, o na sore au ta mua ma le si tangata. Awale si i le lima ma le ita. Awale au na le lima i vivi i le alii ma le anga sala. Awale au na le lima e vivi i maufoina oe mo le alii. Ma le femisa i ma lou a inga. Ma so se tasi lava. Taimi lava e whaonga i o tā lima e ave le vi ingo le atua. Ia mua, ma mua i whaalelei ma lo uso. Ta pena mua le whaaleleinga, o nei saulo la ia lea, e whaongau lima, e ave lau au nanga mo le li. Because God will bless the hands that lifted up to worship him. Ai leo iai se ita, le ai se angasala. Le ai se femisai. Ameni. Hallelujah. O le sisi i atu o lima po o au i le ali i lau vi inga. You are depending on your hands to connect to God from your heart. O lau whaalango yo lima i ave ai lau ngā luenga i le ali i. You are depending on the work of your hands. Ele ngatala ina surrender oe le ali pe asisi i atu o lima i lau vi inga. But you tell God that you are depending on him. Amen. Praise the Lord. Ole si ilunga o lo lima. O lo manu malo lea. Lo a inga. Taimi lava e tapena i lau vi inga. Elea o ia e lau puata ma whainga. Ai nao se whaamanatu. O a lava mea o lo ma mawhai lau loto. Po ai fo i le o lo o ita i ai. Ma leanga le lua wā. Mai te le o whaamangalo i ai. Aua le sisi i ino o lima. Ai mua i alu e whaalelei lo uso. Mua i alu e whaalelei le wā. E whaamama mai ai o lima. Sisi i lea mo le li. O lo manu malo le na. Amen. God will bless the hands that are lifted in worship. Whaamanatu a tili pea. Awa lava ne isi ia le lima e vivi ai. A o ita, a o angasala. A o misa malistangata. Hallelujah. Vaenga muli. Oi, nei vaenga, ia lesi vaenga taua. God bless the hands that build his kingdom. Whamanuia le atua i lima. Lo o lato ngā lulu e whau le malo le atua. Whamele haka i e lua whai upu whā. Ia o tau ngā lulu e awa oa. O te ate o tau. Ua wheta lai mai ai. Le ali o au. Le ale mea le fia whamanino. O tangata o lo whaata ua le ali. Those who prioritize God. Amen. Hallelujah. Those who prioritize the purpose of God in life. Whai mai, ngā lulue. Mai, ngā lulue awa o au o te iate o tau. Ua wheta lai mai ai lea li o au. Amen. Hallelujah. Le a lavali ngā lue ngalo e ngā lue ai. Through serving a ministry. Or
encouraging others, po e whaamalosi fo I so uso po sa wo, whaliwhai ngā luenga maso se mea. Or if you are supporting a mission mo le ali'i po e lango ini misiona mo le ali'i. Or if you are teaching the word of God and preaching the word of God, so se mea lava lo e launga ai, maawa o ina le upo le ali'i. Praise the Lord. Or na te fesoasoani fo I ini isi o lo lima vai mamana o mia le fesoasoani. Fai mai. O ngai extend pe whaalau tele atu lo lima ina ia whapena o na whaalau tele le malo le atua. You are extending the kingdom of God. Fia lava le mea lo e ngalue ai. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. You are carrying a significant role in your hands of extending the kingdom of God. Femai, ngalue, awale fiu. Ngalue pela ngalue ngalena femai, awa o au o te yate o to. Ua feta lai mai le li o au. Ua umone feta lai le li I yate oe. Femai, o te yate oe. E yate au. E yate I ta ua. Ngalulue loa. Awale fa vai. Pea lava le meo e ngalue ai e whaalau tele le malo le ali'i. You are carrying a significant role, or you are doing a significant role in extending the kingdom of God. And mind you, God will bless the hands that build His kingdom. Vaenga muli lava le nea fiafi mo tatou whamawai ai loa. Praise the Lord. Hallelujah. God blesses the hand that refused the evil. E whamanuia le atu ai limo tangata. E te e atu le leanga maa mio leanga. Whamai le Isaias mua whai pusfulu ono. Whawhano ia o tau. I nā whaamama ia o tau. Whaatea ese ia o tau ngā luenga leanga I o uluma. So ia tau te whai mia leanga. Hallelujah. Te whai tau tasi al tā maulia. Whawhano ia o tau. I nā whaamama ia o tau. Whaatea ese ia o tau ngā luenga leanga. I o uluma. So ia tau te whai mea leanga. Praise the Lord. Hallelujah. Whawhano tātou lima. Mai tele o whaamasinonga le tonu o lo whai e tātou lima. Mai tele o le loto leanga o lo whai o tātou lima. We need to clean our hands from being involved in deception, in injustice. O halava me leanga, I le ita, I le tau wha leanga. Whea lava le mea nei te iloa nei leanga yo lima. Ma me leanga nei involve yo lima. Whai mai, whawhano ia. Whai mai, refuse from there. Or remove. Alu ese mai ai. Lona winga, e mana o mia lea. Whaamamale le o tātou lima. O a mea leanga ne whai o tātou lima. A whai o whai tau mui o tātou lima. A whai o whai le kongi maa o tātou lima. A whai o ngai whai me whai ngale o emo maka. Le sa wale aliska ngaka e whi emo wai o tā mata. A whai o mea umanga kongi ki le loto le whangalue lima. A whai o le eu. O le eu aku I kua. Le sa wale o le skenge koa umangi. Yanga say hello yai. Hi sis. Eu. Vai yanga. A whai aku preola pengfiki a vai yanga. You know, those kind of things. Whai mai, ia whamama. Ia, whawhango ai o lima. Longa winga ia clean le o lima. If you are involved in deceptions, hatred, exploitation, injustice, aua nge sau e ke alu le ali e ke ngalue e whaonga e yo lima malo kingo ako. Ai loa. Kakawa whawhango mua whamamamia ngā. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Leanga, awangi ni o ka o mau ka lima palapalama ele I expect whamanuyanga.
Aungi ka o ngalulue mole ali ma ofo ka o ngalulue mole ali ai alai ai ia meleanga ia pe fai mai sai ia ai ngalue ngaleanga nga fafango fa mama fe mai masoya ia ko ke fai meleanga ia afai oi ia kanga ka ia mama fa ke le fa pe aku me o le le o le anga po o le o le anga o le ai mi ka fa masingo fa pe nga le injustice nga le ma fua onga le mo mang wi ai ka ko ke manga oi fa mai fai ka ke refuse ma ka ko ke aku i le anga mo ese mai ai fa fenga ko ese mai ai fa fango le afafango solo kia uma sa la pa vai nga sa fango ai longo minga wa ese aku amen ai awa ka ko expect ko kio mai mangwio ale ko kio ma me ai kau fa le anga ko le fe wa fa nga ka ko li ma ko le ko le ye ke ale wa ma ngoe ko ma le vai cool vai ole ai vivili ya me fa pena amen praise the lord ia tato loa o lima e kakau o nga pui lelei. Our hands deserves inga ia whapenga o nga waki o kakau lima le protection, le healing ia ko salo mua mai a kakau ia kakau lima nga lue ako au na atu mo se alofa, mo se puipuinga, mo se whaamalolonga ma se whaanau fo wino le tangata. Let our hands restore a soul. Let our hands heal someone. Let our hands protect someone. But mostly, let our hands serve to protect the kingdom and the peacefulness of the kingdom of God that we serve. Lo ainga le ni afiafi, le nale tafa asoa. Praise the Lord. Hallelujah. O manuia o maua o tatou lima. O no ngā luenga tatou te whaia. E no ngā luenga na, e sila ia ile atua. A fia ia lo na finangalo, na whapenalia, na o mai manuia. A le ngā lue, whapena foi, o na whasoa mai pele atua mea o tatou lima. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Se o ainga le ni afiafi. Ia veo tatou lima. O lima. E whaamanuia ia ile atua. Ia veo tatou lima o instruments. E pior apai. Le malo le atua. Ia mama pea i taimi uma. Ia whapenao na whawhano le lei. A o e le tapena. E te alu. E ave ai lau vi inga. Malau ngā luenga mo le li. Mana tua. Lesi vaenga tāua. A e te lei vivi. Whaale lei malo uso tangata. Ia lofangia le atua. Lana upo tato whaasole ne fiafi. Ia whapena. Ona whaalau tele le nganga o lana afio. Le upu. O tato whaasoa matala noa. Ia whaamanuia tele le atua ia te oi. E mai se lo ainga. Mai se au nanga. O lo e au nai mo le li. A lofa tele ate. Ono Yesu. Amen. Whaafitai tele tamai loa lofa malawanga le lei. Tai leo upu le ni afiafi. Whaafitai nganga pa ia fesoa soa ni sili. Mātou whaafo i atu le vi inga. Le li i. Whaafitai. Whaafitai tele lava. Aia ia lofa ngia la mātou au nanga ma le mātou mafutanga nei. O ai lava wa mafuta mai lo o atu wai. Te tatalo ye whaamanuia i o na lima. Ia a veo na lima o lima e au na ia te oi. E mama. E nau ma fili ngā. Lima e au ngā ina e vivi i atu ia te oi. E au na whaalau tele lo malo. Ma ia whaapena. O na te e atu i le leanga. Ma mea leanga umole ni lalolani. Le atu wai. Whainga malolonga le ni e fiafi. Alofa mai lawa fio. Wha mangalo se upu. O le tauta mali i lau whaafofonga e mai se lo ainga. Aia e alofa wha manuia i mātou.
no lo suafa manu malota maua mātou pala awai. Whaafitai. Amen. Ma amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia. Whaafitai tele seo ainga mafuta mai. Ia lea tau maua atu na isa tatou ainga. Ia seo tina peleina au lelei. Whaletua pare tina ia tise. Sue, thank you so much, beautiful mama. Ia mole mafuta mai le ne afi. Whamanuia tele lea tua mo oe. E mai se le tama. Whaafitai foi. Mafuta mai le sunga Reverend Ferretti. Whaafitai tele lava mafuta mai. Whamanuia lea li. Whaafitai foi mo upola. E manuia lava folo nei whaatau waa. Ia tuangane ia whaafawina Tanielu. May God bless you and the family. Ia beautiful Whaletua Florence. Thank you for tuning in. God bless you and the family. Manuia whainga malolong. I love you all and God bless.